بسم الله الرحمن الرحيم. Альгьамдулиллагь, гьали гелдик 328-нчи гьадисге. وعن أبي سفيان صخر بن حرب رضي الله عنه في حديثه الطويل في قصة هرقل أن هرقل قال لأبي سفيان. Геракл хабарында Абу Суфьянгъа сорады дей о. О пача Абу Суфьян бусурман болгъунча: «فماذا يأمركم به؟» Пайхаммарны гьакъындан сорай. Не зат булан буюра о? Не этигиз деп айта. Яъни Наби саллаллагьу алайгьи ва саллам. قال: قلت, мен айтдым дей, Абу Суфьян айта, хабарлай бусурман болгъунча болгъан затны. يقول, айта: «اعبدوا الله وحده», бир Аллагьгъа къуллукъ этигиз деп айта. «ولا تشركوا به شيئا», Аллагь булан ортакъчы тутмагъыз бир затны да. «واتركوا ما يقول آباؤكم», ва къоюгъуз сизин аталарыгъыз айтагъан затланы. «ويأمرنا بالصلاة», бизге дагъы да буюра намаз къылыгъыз деп. «والصدق», гертини айтыгъыз. «والعفاف», арив саламат туругъуз, саякълыкъ, эсгик ишлени этмей. «والصلة», къардашлыкъны да юрютюгюз деп. متفق عليه. Гьали бу гьадисден англашылагъан маъналар: бизин ислам динни даъваты, элчибиз гелген, биринчилей Аллагьгъа къуллукъ этмек, Аллагьдан къайры затгъа къул болмакъдан чыкъмакъ. Бары да суратларындан: ханчгъа къул болмакъдан, дюньягъа къул болуп алмакъдан, къатынгишиге къул болуп алмакъдан. Ону маънасы недир? Оьмюрюнгню бир къатынгишиге берип къоясан, яда дюньягъа берип къоясан. Шо да айта, къул дейсен. Адам не затгъа бек бар заманын берсе, шо шону къулу болуп токътай. Шо هو مفهوم الحرية في الإسلام. Шодур оьзденлик ислам динде, бары да затдан тайып, бир Аллагьгъа берилмек. Бары да адатлардан да тайып, барына бир Аллагьгъа. Намаз деп айтса, намаз да, о да байлавдур, связьдыр къулну да, Аллагьны да аралыгъында. Шо къул Аллагьны сюегенликни аламаты. Капирликни де, иманны да айырагъан. Гертилик де, адам сав турмакъ да, къардашлыкъ да инг де чомартлыкъланы асил гёрюнеген хасиятларыдыр, асил къылыкъланы. Ва далилдир тюз юрюмеге ва бусурманлар, адамлар бир-бири булан кёмеклешмеге, гертини сёйлесе, къардашлыкъны юрютсе. Бизин динибиз чакъыра ойлашып фикру этмеге ва сокъур кюйде бир затгъа да табиъ болмагъыз. والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا